Tatlı tüşler mevsimi. Fuqare oğlu avcı. Üçünci qısım. Avcı kiyiknen beraber qoynıñ art qıymalığını da qızartıp aşay. Saba ola, avcı kene de avlanmağa kete. Mında qalğan padişa tilki bir daa tahtqa çıqıp. Arslan oğlu arslan, ayuv oğlu ayuv, qaşqır oğlu qaşqır, qartal asılı qartal, cem oluñız başıma! dep emir ete. Cavanarlar onıñ başına cem olalar. Padişa tilki olarğa baqıp. Endi bizge avcı ağamıznı evlendirmek kerek, kimni lâyıq köresiñiz? Dey. Ayuv. Men bağ ve bostanlarda kezgen vaqtımda dülber bir bostancı qızı kördim. Mıtlaqa bizim avcı ağağa lâyıq. Dey. Padişa tilki. Sus, ayuv oğlu ayuv, sesiñ çıqmasın. Bizim avcı ağağa Bostancı qızı kerek degil, dey. Qaşqır söz alıp. Felân qoşuda bir dülber odaman qızı bar. Menim fikrimde avcı ağağa lâyıq da ne lâyıq ya? Dep, qandırmaq istey. Padişa tilki buna da açuvlanıp. Sus, qaşqır oğlu qaşqır! Bizim avcı ağağa bir odaman qızını lâyıq köresiñmi? Bu iç olacaq şey degil! Dey. Qartal quş söz alıp. Bir kün men kökte avelenip cüre edim. Burnuma leş qoqusı keldi. Onı qıdırıp dolandım. Bir gül bağça içinde güzel bir padişa qızı kördim. Pek dülber edi. İşte, Bizim avcı ağağa olsa-olsa, şu padişa qızı lâyıqtır, dey. Padişa tilki onıñ sözüni begene ve, Bizim avcı ağağa lâyıq olğan qız işte budır, dey. Canavarlarnıñ episi de avcı içün padişa qızını lâyıq köreler. Şimdi o qıznı nasıl bir yolnen alıp kelmek kerekligini muzakere eteler. Bu vaqıt Arslan. Biz qıznı ketirmekni ayuvğa sımarış eteyik. Qartal quşnı da yol köstermek içün ayuvnen beraber yollayıq, dey. Padişa tilki. Ayuv oğlu ayuv, qıznı senden isterim, dey. Ayuv. Qıznı menden bilesiñiz, padişam, dep yolğa çıqa. Bu tarafta padişa tilki de qaşqır ve arslanğa tavdan ağaç ketirip, ev yapmaqnı emir ete. Qaşqır arslan tavğa ketip, ağaç ketireler, kün qavuşıp, köz baylanğancek, avcı içün bir ev yapıp çıqalar. Ayuvnen qartal quş ise padişanıñ bağçasına barıp tüşeler. Biraz vaqıt keçken soñ, padişa qızı saray qızlarınen beraber bağçağa kezinmege çıqa. Şu arada ayuv qıznı ala da qaça. Saray qızları bunı körip, padişağa haber eteler. Ayuv ise qıznı padişa tilkige ketirip teslim ete. Padişa tilki qıznı elinden tutıp, avcı içün yapılğan evge alıp kiredi. Avcı ağamız şimdi avda. O aqşam kelir. Körüşürsiñiz. Sen bizim ağamızğa lâyıqsıñ. Körseñ, özüñ de begenirsiñ, dey. Avcı şu künü aqşamına qadar yedi kiyik ura ve bir ırğat daa arttı ğaliba, dep turağına qayta. Bu vaqıtta padişa tilki taht üstüne çıqıp. Arslan oğlu arslan, qaşqır oğlu qaşqır, ayuv oğlu ayuv, qartal asılı qartal, cem oluñız başıma! dep emir ete. Şu arada avcı da kele, selâm bere, bular da padişa tilkiniñ emrinen avcınıñ selâmını alalar. Avcı da canavarlarnıñ başını sıypap, ketirgen kiyiklerinden er birine birer kiyik bere. Eki kiyik daa artıp qala. Bu vaqıtta padişa qızı evniñ penceresinden eri olacaq avcığa diqqat etip baqa ve onı begene. Padişa tilki de avcınıñ qolunı tutıp oña, Avcı ağa, Seniñ içün bütün memleketlerden qız aradıq, lâkin iç birini begenmedik. Niayet, saña bir padişa qızı ketirdik ve onı mahsus seniñ içün yapılğan şu evge yerleştirdik. Aydıñız, kireyik de siznen tanıştırayım, dey. Avcını evge alıp kire. Selâm bereler. Padişa tilki avcını padişa qızınen tanıştıra. Özü çıqıp kete. Avcınen padişa qızı biri-birini begene. Çünki padişa qızı pek dülber, avcı ise ondan da dülber eken. Er ekisi de beraber ömür etmege söz bere, yemin eteler. Tatlı tüşler mevsimi.